សូមស្វាគមន៍និងសួស្តីដល់បងប្អូនរបស់គ្នាដែលមកកាន់ channel របស់លោកគ្រូថ្ងៃនេះលោកគ្រូបានចេញវីដេអូមួយទៀតហើយអំពីមេរៀនអនុវត្ត derivative ដែលយើងចូលដល់ចំណុចទី2រំងគឺ derivative បានអនុវត្តទៅលើការរកអតិបរមាធិបហើយនិងអបបរមាធិបនៃអនុគមដែលរបៀបរកអតិនិងរកអបនេះគឺត្រូវការ derivative នៃខាងបាទនឹងហើយគេហៅថាអនុវត្ត derivative ទៅលើអតិនិងអបបាទអញ្ចឹងរបៀបរកអតិអបគឺយើងរកបានតាមពីររបៀបរបៀបទី1គឺយើងប្រើ derivative ទី1ណាអញ្ចឹងបងប្អូនឃើញនៅក្នុងវីដេអូហើយគឺគេធៀបជាមួយនឹង derivative ទី1តែម្ដងបាទអញ្ចឹងដើម្បីងាយស្រួលក្នុងការពិនិត្យមើលឬក៏ងាយស្រួលក្នុងការយក derivative ទី1ទៅប្រើសម្រាប់រកអតិនិងអបគឺបងប្អូនមើលក្នុងតារាងតែម្ដងគឺយើងដើម្បីរកតម្លៃអតិអបហ្នឹងគឺយើងត្រូវតែderivative ហើយយើងសិក្សាសញ្ញារបស់ derivative អញ្ចឹងសញ្ញា derivative គឺមានសញ្ញាបូកនិងសញ្ញាដកអញ្ចឹងនៅពេលដែលយើង derivative ហើយយើងឲ្យ derivative ស្មើ0នោះយើងដោះស្រាយសមីការ derivative ទៅបានរឹសរបស់វាគឺ x0 បាទរឹសរបស់វា x0 អូខេអញ្ចឹងពេលដែលបានរឹសរបស់វា x0 ហើយយើងសង់តារាងបើសិនជារឹសមាន1បើរឹសមាន1ឧទាហរណ៍ x0 ហ្នឹងណាចឹងការសិក្សាសញ្ញាគឺយើងនិយាយអំពីឆ្វេងផ្ទុយពីសញ្ញា A ឯស្ដាំសញ្ញាដូច A បាទពេលដែលយើងបានតារាងប៉ុណ្ណឹងហើយយើងចាប់ផ្ដើមយកតារាងហ្នឹងទៅប្រើដើម្បីឆ្លើយពីតម្លៃអតិនិងតម្លៃអបរបស់អនុគម A បើសិនជាA prim បដូរសញ្ញាពីបូកទៅដកត្រង់ x0 នោះគេថាអនុគម f នៃ x មានតម្លៃអតិបរមាត្រង់ x0 បាទនេះអញ្ចឹង f មានអតិត្រង់ x0 កាលណា f' បដូរសញ្ញាពីបូកទៅដកត្រង់ x0 តើតើនេះប៉ណ្ណាបាទមួយទៀត f មានអបបរមាត្រង់ x0 កាលណា f' បដូរពីដកទៅបូកបើកាលណា f' បដូរសញ្ញាពីដកទៅបូកនោះ f មានអបបើវាដូរនៅត្រង់ x0 នោះ f មានអបត្រង់ x0 បាទតោះនេះណាអញ្ចឹងយើងតារាងសញ្ញា derivative ហ្នឹងហើយដែលយកវាទៅឆ្លើយអតិអបរបស់អនុគម f បាទអញ្ចឹងសូមបញ្ជាក់ម្ដងទៀត f មានអតិត្រង់ x0 កាលណា f' បដូរសញ្ញាពីបូកទៅដកត្រង់ x0 f មានអបត្រង់ x0 កាលណា f' បដូរសញ្ញាពីដកទៅបូកត្រង់ x0 បាទតោះណាហើយចំពោះរបៀបទី2ក្នុងការកំណត់អតិអបគឺគេប្រើ derivative ទី2ប្រើ derivative ទី2អញ្ចឹងអាហ្នឹងគេអត់គូតារាងដូរសញ្ញាទេបាទអញ្ចឹងគេរកតម្លៃរបស់ derivative តែម្ដងគេថាបើ f មានអតិបរមាត្រង់ x0 កាលណា derivative ទី1ត្រង់ x0 ហ្នឹងគឺស្មើ0ហើយ derivative ទី2ត្រង់ x0 តូចជាង0បើ derivative ទី2ត្រង់ x0 តូចជាង0អាហ្នឹងគឺ f មានអតិណាបន្តហើយបើ f មានអបបរមាត្រង់ x0 កាលណា derivative ទី1ត្រង់ x0 ស្មើ0និង derivative ទី2ត្រង់ x0 ធំជាង0derivative ទី2ត្រង់ x0 ធំជាង0អានឹង f មានអបសង្កត់បើសិនជា derivative ទី2ត្រង់ x0 វាមិនធំជាង0វាមិនតូចជាង0តែវាស្មើ0នោះគេត្រឡប់ទៅសិក្សាសញ្ញា derivative តាមរបៀបទី1វិញតោះនេះបាទបានអាចរកតម្លៃអតិនិងអបបានគឺវានិយាយចំទៅគឺរបៀបទី1គេហៅរបៀបទូទៅរបៀបសិក្សាសញ្ញា derivative នេះការបដូរសញ្ញានេះអញ្ចឹងខ្ញុំសូមបញ្ជាក់ដល់បងប្អូនថាអនុគមវាមិនមែនទៀងថាវាមានបរមាទេពាក្យបរមាហ្នឹងវាអាចអតិវាអាចអបវាអាចទាំងពីរបាទអញ្ចឹងគេថាអនុគមមានបរមានៅពេលដែល f' បដូរសញ្ញាបើសិនជា f' មិនបដូរសញ្ញានោះអនុគម f អត់មានបរមាទេដាក់បន្តមិនបដូរសញ្ញាហ្មងឧបមាថាf' មានតែសញ្ញាដក
năng cái đồ nhà thế ai ai prim miễn tài sinh nhà bộ anh năng có đồ sinh nhà đại này gì phía xa sầm mạnh thoát cái tháng ai miên bò mà cá na ăn được cung ai chỉ ăn được cung chọc chỉ nick rư ăn được cung ai chỉ ăn được cung cần chỉ nick chọc chỉ nick có miên bò mà cần chỉ nick có miên bò mà cố ăn được cung cần chỉ nick rư ăn được cung chọc chỉ nick cứ ở đồ sinh nhà tì bà chẳng nơi không mê riêng ăn được quạt đầy đủ vế đại dương ăn được quạt từ đó chúng nó chỉ phí cứ ở tiệm bạn ấy cứ miền tập bản năng tê ai lấy dương nghĩa từ đó của ti hò và được mời ti hò đặt học nè bà chẳng coi vì đường ban khơi nhầm pi mê riêng bảo vệ hỏi đại lý ông pi ở tiệm bảo mà thiếp hay là gặp bạn bảo mà thiếp ai lấy dương nghĩa mà đo lùm hát nơi cả đà khiến vịnh bà nghĩa mà đo lùm hát nơi cả đà khiến vịnh dương mơ và thiên tình ngọt nía bà lùm hát kì ai anh được cung ép nệ x smile a x bộ bế cắt ta chủ môi năng ơ xì cùn x đè a năng bế chia chủ nôn bất a copy soul xùm nô cỏ kì ai dương kẹ rì nìa đê rù bê tì muối nâng đê rù bê tì phì bà chân chân chập đàm sần nè chân chập đàm xùm nô cỏ kẹ rì nìa ép prim nì x nâng ép sự gong này ấy bà dương dọc ăn được dương dọc ăn được cung ép mỏ vô một đề rồi về tới chẳng ăn được cung ép dương chỉ ăn được cung Paul Kun bà ăn được cung Paul Kun cả ta chẳng bảo việc Paul Kun p để dương prim p để dương đề rồi về cứ dương từ đề rồi về tam rụp môn uy kun về bà tam rụp môn uy kun chủ mùi về ôi con vế mà nâng ôi prim vế bố vế prim ôi bà ní chí rút môn đê rô vế phát cun chẳng cơ hội bì dương ba rút môn hơi dương anu vọt na rút môn tâm đón chẳng ai prim ni ếch ai prim ni ếch mà ôi dương cứ bà bông cơ chọn ní kì hào ôi hay vế cứ exponential chẳng ôi prim vế ôi prim vế bộ vế prim ôi cái nhé bà chẳng dân prim tới a x cầm tích cái chó nó xò a prim bế lấy sót bàn xôn prim expo chất smog expo đã đá hãy dân chạp expo chứ cái ta dân chạp expo chứ cái ta mó chân nó xò a bộ bà sẽ đi môn của bà đấy a x bộ b bộ a chân a bộ b đúng tầm mùi đi ok nít chế đây là về tìm mùi bà dương mình chọc đây là về tìm mùi dương nghĩa cho đó đây là về tìm phỉ bà dương đó đây là về tìm phỉ chân đâm mấy ban đây là về tìm phỉ cứ dương cho đây là về tìm mùi đi một đây là về mà nói tiền bà chân ui con về được nè nè phà con được nè chân ui prim về ôi prim về bộ bộ á bộ về prim prim nó mà nè ok về prim ôi vậy ok cái chóp na prim phơ ở na prim dừng tục chẳng expo kết smart đây rồi về nâu tại expo rồi đấy chẳng a x bộ a bộ b ok chẳng đi đây rồi về a x bàn a anh đi số chẳng là a ở sekunde ok dừng quân bị trâu của bán nhưng chặt chỉ cái ta của bán chẳng nhầm chặt mòn tới chẳng chặt con x bắt nơi sò a x bộ a anh ấy bộ a tiết bán p a và rùm về hai mòn tới hai bộ mười bảy bạn nên chỉ là tập hợp derivative bạn là tập hợp derivative cái này ok chẳng cái bị dương chặt sum nô co hai dương nghĩa cho đó sum nô co chẳng khổ lúc thằng này ấy là mày vô cả lại dương cho đó sum nô kho dương cứ cái ao dương cầm nót nằm lại a hay nằm b bà sum nô kho cầm nót nằm lại a nâng b đam bay à ép miền cana cầm nót pìa gió đam bay cầm nót pìa gió cứ thở hổ ở bàn pìa lẹ khăn chân dương mới lẹ khăn mà kì
đảm bay ai miên đầm lại à tệ mà pi ở nè đầm bay ai miên đầm lại à tệ mà pi ở trọng x mà muối lưu tra tài nè sầm khán à lưu tra tài nè dương rồi bán pi lẽ khăn màu chẳng lẽ khăn tí mũi dương thời trăm tha đầm lại à tế cư chứ đầm lại ăn được cung bà đầm lại ăn được cung ép nâu trăng x mà mũi chẳng dương bán ép ní mũi cư smà pi ở bạn rồi luôn mũi hay bà lẽ khăn tí pi lẽ khăn tí pi dương cư đẹp tông mới đê đô vê trăng x rô và đê đô vê cư thở smà xôn trên này đê đô vê smà xôn trên này bà tạm bất dương miễn bay lẽ khăn nào bà bay lẽ khăn nào miễn mũi tiệt bàn tay kỳ tháp pi lẽ khăn cứ khổ vậy lẽ khăn tìm mũi tiệt cứ lẽ khăn ở trong pra lẽ khăn ở trong giấy thật chết mũi tiết cái pra ai sử dụng Israel nó bờ sân chia việt tế cứ tôi chừng sồn tôi chừng sồn còn bàn tay lồng hạt khác lồng hạt này cứ dân pra tập pi này cứ khổ khoản bạc đó lẽ khăn khổ khoản này vì trong chạy hai đấy ban chia pi nát cái thầu ca này thay em tiết từ trong và chia tha chung cá đầm lại a b dương rồi bán bên tỷ lệ rất là a bên tỷ lệ chẳng dương chậu đăng hà táo a b để dương hồ ba nít mùi na gió mùi na bạc để xài về tầm khăn là cái này nắng ná cù na gió cù na bạc để xài chẳng bờ trong đăng bạc để xài mùi ná rư biệt thờ đã bờ phân chỉ bạc để xài lưu tra tại vì mình tiền toát mà khổ phát nè bà gió mùi đã cho đây rồi về tỷ phí sẽ phải chuẩn nuôi tới vì ở trên tôi chẳng số à nắng a b nó cứ mình rồi ok nè ok chẳng nè nhầm xong bị chuyện này lại là ngày chứ bà thêm toát chủ môi nâng là tập hợp đề đồ về tỷ phí bạn dừng dồ lúc đề đồ về tỷ phí cho là mình đẹp chạm đề đồ về tỷ phí dừng mình con x cả ta a x bộ pi a bộ b bà ok chẳng dừng chạp đàm lỡ dừng miến f này x thở vô môi cho chỗ chẳng f này x small a x bộ b con x chẳng vô môi cho chỗ mau chẳng dừng bàn f này môi small a con môi bàn a bộ b cả ta con môi bàn và tốc cho nè tiệt dừng miến này tiệt dừng miến f prime này x small con x cả ta a x bộ a bộ b chẳng á bà chẳng ấy trong lục trò bà đây mấy chẳng vô môi chua chua đi cái này vô môi chua chua được không chẳng đi ban đi ban a bộ a ban p a bộ b bà thấy nhé vô môi chua chua họ dương miên mới tiết cứ dương miên epsilon trong đã off monitor epsilon này x epsilon này x cứ con x small a x bộ p a bộ b chẳng vô chua chua đây mau epsilon này mũi chẳng small nâng cả ta a bộ mũi a bán bay a của x mà mũi mũi còn a bán a bộ bì a bán bay a chẳng bay a bộ b ok chẳng dương miên o hai dụ đại trô nâng bình máu đại trô bình máu chẳng lùm á ok xong băng đi đây ca dân tử bằng ca tới nằm bạc trong chưa được xây lòng quýnh ok chẳng xong trình đua huyền máu chẳng ép đi mũi như thừa hay ấy ép đi mũi dưỡng smart á bột bế cả tá cái thá ép đi mũi smart pi ok chẳng nghe nè ép prim đi mũi ép prim đi mũi cứ chạy máu cả tá pi á bột bế hay ăn đi pi bia sồn ép gì con đi mũi cả tá bay á bột bế bay á bột bế tôi trên sồn ok tam phất mà lẹ khăn tí bấy chứ mình vô máu còn đây ta còn là mẹp thêm toát chẳng thể của đầm lấy a b nó về hoặc bài nhắn đi bằng đây là xa lùm hạt xùm đồ co với xua đề đồ về tí bì bàn dưỡng vô bình bảo tử và có mọi thà kì xù thừa hỏi dưỡng ọt vô bảo nè ok chẳng hạn đi dưỡng xùm đồ cho bán anh đi dưỡng xùm đồ cho bán anh đi xùm đồ cho bán hoặc bài nhắn tế chẳng phục quan thầm ai dưỡng cư a bộ bế smart p đó nè bà ơi tới cháy chứ xôn cháy ban xôn này thì chẳng p a bộ mũi b smart xôn
đó khổm bay á bọc ơi tới chạy đại ở đầu từ đào tế ở vị trí miền đấy nó bị biển phật bộ bế tàu trên sồn mình chắc anh ấy sẽ cả muối mày cả phí mày cả bay chẳng dương đọc là mùi phí tớ là mày đọc à bế hay khơi à bế được chua chôn bấy tiền toát bàn dồ chẳng vậy chẳng chẳng ở trong đọ món tớ vô phí vô tớ đọ mùi vô phí đọ mùi chẳng vô phí đọ mới đọ bị khổ năng lử phí á đọ á bàn à bế đọ bế sồn sồn đọ phí bàn đọ phí chẳng ấy á mà đọ phí chẳng khơi bàn đăng hơi nom ao sumai ca dương hộp bê nom ao sumai ca na của bạn đấy sumai ca pí năng hộp bê chạy nha sumai ca pí dương cứ pí quân năng a bột bê sma sồn chân nom mày bê sma bê sma anh ấy dương bạn đọ buồn chân bê sma buồn ok chân chồng pua a sma đọ pí năng bê sma buồn do từ chua sumai ca bay ta vị sumai ca bay ta việc bật ọt ta việc bật ọt á nhưng chẳng bay cả ta a dương đỏ pì bộ b cứ bộ buồn cho mới bật ọt chẳng nếu dương bàn đỏ muối đỏ muối bộ buồn bàn đỏ pì từng số bật đấy bật chẳng bờ sân chia cho không đầy về đi pì từng số bờ việc bật chẳng việc tệ mẹ này chẳng dương đựng đi bàn này đối nít từ lại a b để từ gần nó cứ chỉnh vào bài phân năng và đối nít a dương cứ dọc đỏ pí b dương cứ dọc buồn và nít cứ chia đầm lại vào việc ok chẳng nực nong video nít cứ xong xong mình chọc trong mình thêm đó nơi video cầu ý kiến đồng bằng tóm bì can what day the way to tiết không đáp ứng ổn đồng nơi rong chăm tu sân nè nơi video bà kru hay chú ý con pro chú ý chạy đồng lên nè đam bây xe mẹp ơi con khám ai dân tưởng ốc bàn sạc xa riêng sốt nơi chia tưởng ốc nè bà chân khách khám riêng sốt nơi tế hơi thay xa sụp hiệp chúc ní video cầu ý bà